God bless me Io Io Stoio molto vecchio Io sono troppo vecchio Io sono troppo vecchio Io mi monasterio Io non finito In mio monasterio Io Io Stoio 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 iscriviti al canale Ora prendremo una pruva, now we will have a pet, adesso avremo una pruva, adesso abbiamo una pruva, il diablo, satanass, satan, la tentazione di tecchia! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!